Ndemo Steven. Ngo ripota liene gataseni kia Ndizi TV korwagaiga omuchokeroka elitariane Mildred Momamnyi. Mambia jama tuku wiki gochakira Jumatatu goika Ijuma chinsa 12 cha Mambia goika chinsa isato imeya Ndizi TV. Una botambe to gochakeri iritukuri yao ase ogwansu tumede na manga koraganire kuritukuri goro no tukobogima konde bone Mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe ensaki umete sara no mete ensaki Enzakia umete na mugasogete umete Mambia ewa no mona dena ki tiganda soki gerogo isiko nda nyenzaki na nenzaki umete ne bwate vitamini D ne bwate ona intwe mwanjo muri ari ntura gotiga maiga imana ntuno to ko vitamin D gete vitamin D murubiri no yo mu Boka ugochakia na kurosa litukuri yao asenjire ndunge kima Enzakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru y'amangana siasa aliyatekire obuchenu chisemi richiko na boigo iguru y'amangana yigenka karo wekiwe sherabneri ya committee maximum prison egitire iga imineti igota keirobenye mari bakokore egesibo kiao kirigwa spiritual surgery yo umirana na Sara Untita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemeli ya Twitter na mogoto tweet ase @Ndizi TV News ina tokonyora uchumbe yao asenjira yobotira boigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osebali mogotorora korwa sinsemo chama chingumbwana nsyo simole tokoroka diaspora amogotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni Mambia yao nigera umchuriye imeya Ndizi TV. Asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bobisete amange ayiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Untita niga gwashorerie alya abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no moyanjiro musaguso mukwani bwiye atebo no moyombosa lakini mondo to basembiri Nyasae ari mutungita kuri cyombe yategere nae gorwari ente bana ndwari turi kwemanya eri bana na nkubwena yani nari kogenda on off kiro monto asense yigatomenyete oyaeteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asomoroberio ona yaeteire nigoto gotarira abaminto bali beteire amangana ao na yaeteire Jumanne botuko enseye munini su yamaragoba na boigo moiroro ritukure Jumatano chinsa isano mibere nijideke 15 chia mogaso obolemi nobonda n'umurubiryo bw'ogwesemya nakwimanya iguru y'obolemi bwekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwogusi naboigo kenyengima kwimokerera iguru obolemi nobonda voigo obolemi nesiro gosenegete kyo mogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi
twabere togotara imeyoro gongorwa gusi twabere togokoretera amang'ana mange obotugi bwe chimbori chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeriro baria gusi chiamate chiria chiaisanikirie nendagera nigo chigenderete boronge emanye oburimi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero iyabarimi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momamnyi omwancho murigereria akonye tutayenda umutimo kontu agotebingo cyo turi no yo minto ore expert gi okoraga iga ase greenhouse gi omwancho murigereria abono tiganda koira mpaka situgwesokera asitugwesokera cyanga kirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke bono okoganeti oboko bwao kigo cyanga nzire kikobe gutiganda koira oro na nchende asoka na nje nkori oboko obu tobase gos obolemi nobunda kire Jumatatu ensege muneni suya maragoba no moiroro ritu koria Jumanne chinza isano na ibere nechidegeke kumra isano weekend yetabwa tumuru biryurumba tari weekend nonya yukumanya iguru y'ikingaro cyarumba ababugi baye ase baruete kiriye bagotera nayanda mange rumba mega okabelanga mosolo tela kisanga mosala rumba rumba hey mwacho muriyo Ndizi TV kunga rumba yaikire bono nigero ere morero moto muziki ya bakulutu omuziki oliyo makon kabisa merana na babu mkongwe kere Jumamosi gocha kire chinsa isano na ibire goika chinsa kianda iriyo bwego kikigima tutire ngora gochigoro tukini amaberera inkore trebi ntebi kongwe bintebe bawo igwa yemwe yeba moyembe wayo igeko tabanga tomanyo musanyogo inyoranga niga abuka nande manya chibandi chiracheka chinyinge bwate taliki bwatesa Jumamosi gochigoro igega yembe ya Ndizi TV obwansu umugusikana tobese kobora rumba ime ya Ndizi TV Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange nigwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibire eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi umurubiri ukubwatia nigo kurigereriwa n'ibigori byonsi abaligiriri bane ase television ya Ndizi kubakwaninda sema mbya bono iga bwakira somo nene namo bakiro monene oyoko yiri baganende ko bamoyo litukeli yali alero bangi mono bali gitiko bamoyo litukeli lakini tibabeti kolenda ya Nyasae asinge nje neema yayo kubokirie na kigeko gara ole moyo tigato sabe ekero toko chake program yeito kurwa se omurubiri Boka na Nyasae kurwa se television yeito ya Ndizi na kwaliganiri ase letalia Yesu Kristo to sabe
Nyasae Tata Omwana n'Omwika Omochenu akobakira sobu yabwao na sama abira yo gukumia aya watu anjira ndiri tukulia lero kuba moyo na ndi twabukira sema mbi yabono otoso malinga na liao na sabiro bamo na intwe ikera twasaba se Yesu yoro motolia twenstotebe amen. Litukulia lero nindegete gukwana igoro ya ningi gekogera okumobwati Kristo. Abandu ansi asole ningi gekogera okumobwati Kristo. Ekanisa okogenda ningi gekogera okumobwati Kristo. Ikiera na abange mono babwate kisababu chingao. Naende chitali chingia. Ase kitabu kia Yohana isanemo. Yohana injiri isanemo ntaketako someyemo. Nyuma saya Yesu akagenda ngumbu y'enyanja ya Galili nero ni nyanja ya Tiberia omuganda omonene okamutunyana ekiagera baroche bikone abakorerete abarwaire. Yesu agatira goche getunwa agekaransaroro amona aboroku baye naye Pasaka lituko linene ly'Abayahudi nigo yalengange. Nabo Yesu agacha koimokia amaisa ye akarara omuganda omonene ogocha asale akaboria Filipo ing'ai togocha kogora emegati aba banyare koria. Isano ibere Filipo akamoiraneria emegati echidinali amagana aberete kobaisana kero yomo anyole mokeigo kianda nare asomosae nara omosae obwate emegati 5 yengano n'echinswe 2 korende ebi ingibire isane asa abantu abange bunaba ngakende yonsi ole amo na Kristo ayatali konyarekana ase mwanya abantu nigakonyalekana ase gitabu ekeiga kia Yohana isanemo Biblia ko tworokia esabali Yesu alikogenda ngumbu y'enyanja ya Galili konyokolira mangana maya konyoweniri abantu konyora okonyira babwate emechande menge asenge njo gokora yanga bunayo Biblia gontebinga gatwara omuganda omonene abantu bakamubwatia ilinda nyale kuba wenia abana banyale kona korabuna kona okole bikone ande onse ase Yesu aligoeta nigali okole bikone ande onse Yesu aligoeta nigali kumirana amona magima y'abantu nyara ko change. Yesu agatwara omuganda monene kagotamboka akogenda ngumbu y'enyanja ya Tiberia gose Galili. Abantu aba ekero osome Biblia buya bakamubwatia sekere ketambe. Biblia gonteminga bagaikase Yesu bwika akabarorera mabera akaboria Filipo ninki abantu abaranyare kuria. Filipo tamanyete ninki kiagerete Yesu akaboria. Kurinde Yesu gatagete kuigora Filipo amaiso. Elinanyare komoro kinga aliata likonyalekana ase mwanya bantu nigakonyalekana ase Nyasae endagere nsinini etanyale guisana abantu ekero kumubeka Kristo asobogima bwao niye konyara guisana. Filipo akamotebia nga endagera nenyinge eratakirwe eline nyale guisana abantu aba lakini nende Biblia ndetero omusao yomo nero obwate emegati 5 amone chinsu 2 timanyeti omusao yose nkoni alenge timanyeti gose nigatometwe lakini Biblia gontebinga emegati ye karetwa amone chinsu echo Yesu agatebia aboroki ubaye baikaransia abantu ase bitwoli bantu baikaranza ase obonyansi Yesu akabwate emegati eria akaimokia igoro akayesamera n'echinsu chiria elinde chikanyara goseseniwa amona Nyasae ebintu ebike kobyaseseniwa na Nyasae nigo bikobe bingi norora se nyomba yaho nga ebintu bwate nigo bire bike oise wancha biseseniwa na Nyasae nigo bikobe bingi
Biblia ontebinga nyuma Yesu gasabire emigati eri 5 amane chinsubere amangana manene agachaka gukolekana asalia abasumba aborokigwa ba Yesu nyuma ko baikaransiria abantu asebitwoli abantu bagachaka kuragera abantu bagachaka kulia emigati eri amane chinsu chiria egekonege kaba ekero bagende tuko bagendagereria kuba kuna kurusha na inde telikoera abantu bali bakalia abasacha balenge chirivu ishano abantu bali bakaragera na indo nyolenga sama tukayo abakungu na abana tibalenge kobarua iye namba nigo yalenge nene mono abantu bakaragera mono. Biblia tebanga Yesu agachika boroki kubaye tiba basego tuguta kende nonyene gesinini ningi ndagete gukwana Yesu na atete koramukia aboroki kubaye maisho asoko mosemeli Nyasae na inda asogo tiga kerengeri kende gyonsi kenyale ko base Nyasae ekero Filipo hali kwa kumetinga ngaibago jikogole megati elinde nyale goisana abantu balia Yesu nigaro chenjira yoko mosemeli Nyasaye oyo gokole bikone nyuma abantu abakubalire megati omushawo yo abayire megati ye 5 yengano nechinsu ibere Yesu agikaransia abantu bakali bakayiguta nindagete gosoma 12 gotebanga kabachi kuyiguta agatebya boroki kuba yesangereria ebisamunye byatigaire gendo tigeshira kabago chikoigota emegati eri 5 amone chinsu ibere asebirengereri bya mwanya bantu na soko manya kwanya mwanya bantu tibyari goisana lakini yasengenjo Yesu asoete ime Yesu akanyara ko bisesenia bikanyara kogenderera komente kana na kiye ko era 17 yato tebya 12 nga kabachi kuiguta abantu aba bakalia guika bakayiguta kabachi kuiguta Yesu agatebe binde binyara gosangereriwa 14 yamana okwana kero abantu balia bachikororege kone kilia Yesu akolete bakabora uyekene no mubania olia olenge gocha sense asokoreri obubwito Nyasaye turangeirie abantu mbagane tikorora chinguru cha Nyasaye chikole bikone abantu mbagane tikorora abandi baboshiboru basibire ekyara weterase chinguru cha mwanya abantu ebintu ebiti bikonyarekana wetera chinguru cha mwanya abantu mbago shaberu banyale ko wenda lakini weterase chinguru cha Nyasaye nekaro kwabekiro kwegena kwa asale amaruire ni gako wena abantu aba bakaye windagera chinswe ibere amone megati 5 bantu bagikaransi kubakaragera ko bakayigota ningi geko ero kubwati Kristo asobugima bwao ekina kekerenga kya lingana lya Nyasaye litukolia lero abantu abange bamubwatiri Kristo ekyagera bamumanyire naende bamuyigule naende bamoroliro gokora ngana manene asamagimabo abange bamubwatiri Kristo asengenjo ye chinyumba cyabo cyarenge kogenda asige sasimiro onyabago cyo mbali ne sababu enene bakumubwatiri Kristo na baboli guningi Yesu agokoleire tibakonyara kwerese kyara nigo bakubwati abamu abuguchikanisa ekyara bakogenda abandi nigo baraba SD kyara abangina nabagaka abayibuli babo nigo baraba SD abandi bakwenda Catholic abandi baenda PH abandi baenda Obedience Pentecostal Church of God nenjikanisa chinde ekyara banyolete nginka yabo no baguchya abantu abanigo bakogenda sogokora chingaki lakini abandi eketo gosoma sigitabu ekyo Biblia ontebinga abandi bakamubwatia asengencho ayeso alenge gokora ebikone Yesu akaumirana n'amagima y'abantu abanga akachinchia amagima abo abantu bataringe no gosemeria bakanyoro gosemeria kyara bamwaliga niti Kristo asobugima bwabo nindagatego okwanira asemambi yabona yago kwabokire ngaki egekonege nene Yesu akolira asemambi yabono
noko garubu kikole moyo gokoyana ikinege konege kenene mono Yesu akorera sobugima bwao abantu bandi bakogenda kanisa asinga inchu batagite banyale konyora abantu babororo nalinga chusi asabantu gete oyo ndaka nakubulinga kindakora nyoro mongi nomuya omosa ondaka manokwane kurwesemonga gende kanisa no abantu barabaya iga abantu bandi bali kanisa asinga inchu batagite konywa makuru waroro bantu bandi bali kanisa esinga inchu batagite bagokubache gutinde kwabuya abande barora chikanisa chinene baroranga ngo ende kanisa ye egere ngo chagokwa banchangere buya nainde banyale go ntinde kabuya ningige kogero kumubwati Kristo okumubwati Kristo korabe wekene nekere Yesu chakiro kora mangana manena sobugima bwao okwegena negenteke kera sobugima bwoito gitage tugukina likena lituko wetera sebinto biribikonyara korelekana sobugima bwao igo tukumubaka Nyasae kiagera nigo tukumubwati oyo Kristo ikiagera okora mangana manene chinga gichinde ditwarenge nagendo kenda samagi maito chinga gichinde ntwarenge nejisemia sobo gimobo lakini yekero tuamanyolete Kristo amangana agachaka goncholeria ebiranga libito bigachaka goncholeria tugachaka koligia mangana ale igoro tugatiga koligia mangana ale sensei okoligia mangana ali igoro no wanja no kogania kwa okomanyanga ningi kero wanja kwa Nyasaye hasobogima bwao nigo tukumubwate Kristo ekyara tokumera na manera sekerengaki chinga kichinde ya toka igo turwarete titoigweti buya twabe kobogima bwito no gosemele wita se Kristo twamotebya Kristo naye bwiko mugweni bwekene nende naye twatameire ama ene Yesu to gwenya Yesu to rwanerera na kiyepogera tukumubwate Kristo asenge njiye kyara twamorolire asenge njiye kyara tukumurangelio toigwa asenge njiye kyara tuguturege sieri kyayo toigolera amangana ane na isagocha hatonjo kana ine ditokunyara komotigo yo Kristo ikiagera twabeire oyo masoboge mabwaye monene Yesu abakusana abandi nigo bakumubwate Kristo ikiagera banyolete chinga kibalenga samarwira manene bakabeko gosemeli kwa basale bagateba Yesu ekerona ena chakire ko rugo chinyegetalia ya mago chiyende njogo semeli kwana nigo ngo gotiga hasoboge mabwao Yesu abo mwegenu asoboge mabwao ikiagera kwa musabonyara gokuwenya abantu buna abo kwena kwabo tikoli fugufugu tikoli oehae okwegena kwabo nigo kule steadfast yani niga mwegene de Kristo kiagera hamobwata asekera lituko okuboga kwaye niga kuboga karamo na Kristo okotara kwaye niga gotaramo na Yesu Kristo okora kwaye binto niga gokora ekiagera aremo na Yesu Kristo nonya no kobeka chianga kwaye woka nigo korebo asengenjo imeyaye nabwate tamirie kumugambia korana abantu abange bashobati abange bamatukaya bakobeke bisikati ebibe balegitirianda busapi abantu aba Yesu alinge kobeshe bale tibali gutresi asenge nshingabu neyo ekyagere njira nere ororo yo kobeka chianga njira yo Nyasaye na indi njira nere abantu bense bakobeka na kiora koromanyoyo noyo bwense noyo Nyasaye aba bagotara busamba bwate birengereri byabo mbabwate byasara byabo mbabwata magani abo batende kumera namo naro na indugo twaikiye ko mwiye na Kristo asobugima bwito wikatonyare gotara asechira chiaye na asechinjera chiria kiranyare komogokya banda bange bakira se kanisa habange nko igune no nasama tanga kirotokoba bantu batena sama tanga batemera ngatamira chikanisa bantu batemira chikanisa abandi barabarogi abantu batamira uchikanisa abandi barabayibi abantu batamira uchikanisa abandi barabatumani abantu batamira uchikanisa abandi barabaiti ikiara batebeti unga matuka yabaira mabe hono tikatonyare gotamire kanisa na kiyagore kanisa amatuka yo koigwe bisange binge abandi koigwe bengentire nigo balenga bakristo igo bachiete kanisa tali asinginjo yo gotoleka igo baminyogete bagatsoe kanisa ime bagatamire kanisa ime libaga bali gotamira Yesu anyare gochenjia hobogi amagimabo eline nyuma ko bachenjiri amagimabo amangana anyare goncholeria hemambi yabono nindete gukwanira linganeli haye oyo bwate
omoika wokomokorera Kristo na kumubwati Kristo okyasege sasimiro ege sasimiro kelyo kogenda tiga kenyale ko bali chibu asubugima bwao kogo ikase nyumba ya Nyasaye weke Yesu bosibwa Nyasaye erole buno yo tali kenda sobosibwa Nyasaye erole buno yo tabwati kenda sobosibwa Nyasaye elino mwanjere Kristo asubugima bwao na nyuma go kwa mwanjere Kristo asubugima bwao anyale go chencha obugima bwao Yesu korangiria semambi yabono Yesu ngokoligira semambi yabono Yesu korangiria semambi yabono agotura wetera sogo tegerera lingane liya Nyasaye inga ningi kiagere tukagenda se nyumba ya Nyasaye igo gwachete komuligia sekene nigo gwacheta se birengeli byao oye gwacheta se birengeli byao na kiekoerege konigitana okorega asubugima bwao na kiekora Yesu atali kwihurukia asubugima bwao na nyuma kehurukiria asubugima bwao watigara kona komulengera linga na kila kini Nyasaye Yesu anyanjete mpaka chinga bunechiga Yesu akongorokera asoboko ngubwane abande Yesu torokeira samaliga totanyale komotiga abande Yesu chenchirie nonyene komenya weito ekyera tuamuligia sekene naye ningane tumuligia sekene takona kolera abwa solerio kanga indikanda anyoleke okolega ali abande gweta kwayetonera okoende nyumba ya abande agachibu ya kwayetonera okokora muntu ndubwate chiombe kwachitonera buna bono ndagetego gotebinga ki halise itoroboralia omuntu nde nagenda engombe yago lutuko rusigisi akayebekere bisumali botuko mambye ngombe yegakwa enda mwamwe nene nabana abantu bamenyete kanisa ime batana gonchole lyobogima bwabo ina kyomenyete kanisa ime na maisha otana gotoleka na ora seme ikaya batumani kona koligere lyo mondo okoligere lyo mongino bande gago soa na ende gago soka amaisha no amuligeretie ekanisa ya Nyasaye igotoko genda okoligia okoboliwa ogotoleka okomendu chinguru no konyora chinguru chinya sobogima bwaitu tiamba tebi basani bane bali bandendigerere tibono ngase television ngakiteyo Yesu atanyale kuyurukia sobugima bwao nebibe byabo biragerete urukia sobugima bwao ngakiteyo Yesu atanyale gocha akonyo muchando bwate nebibe byabo biragere Yesu tacha akonyo muchando yobwate ebibe nigo binge toto ego watanana haye amana Yesu asebindo byonsi bigo konyora sobugima bwao manene Yesu tigago senia semambi yabono omanene Yesu tigago kuna semambi yabono ekiagera obugimo bwao ndodage tomonyole Kristo bwerwe hayoyo ruare tinine doko semelia ndobwato mugwenia hoyo taliko gobetaji sindani okoroku Yesu mwana Nyasaye hoyo le ange kegima gotegera ninki oligeti asobogima bwao elinanyare okolera yagoteba ngaba mwabonekire ne mesige melito mesigo yabachandire ndetera sende elinde nyare ko baguswelia ngayaba sacha bale bakomo emesiga semambi yabono ngayaba kungu bale bakomo emesiga semambi yabono toli no molemba senka yao moye semesige iyo elinde anyare oye gusuya sobogima bwao moye Yesu emesigo yao no bokongu bwao elinde anyale kubugusuya bande mbara bakolera obotaka bwabachandire abande mbara bakolera mbabwati ndu bakubika bande mbara bakolera mbabwati jibesa bakwirira abana babesukuru Yesu nero kuigole mirango Yesu nero kuigora jitirisa sobogima bwao yene libuna kuigora wetera semegati 5 amane chinsu ibere abantu baragera nende wikabanyara gukura nende bayiguta kalenga semambi yabono bagotebanga omo bishop Sammy gogosaba na inje bono mbeka sama boka Nyasaye biyamana balimo endete ko ngakira gisimia sama sabo Nyasaye tiganya aliko basisenia nole ne mechando nole no bokongu nole na magania ndonsi odagete yesanya lego konya litukulia lebuno koboka kumba mweseri ndenya lego saba munaye manene Nyasaye omo tongi goronense hoyo manye tubugima bwitu bwakera litukolitangani nakobakire nakoiro monene asinga nakobakire nakoiro bonene asinga njiyo muligere lyora monenche litukolia rera TV yandishi
amanyire nabwate emechande menge n'amakongo amanga amonjokana ine namotigira asore nga Nyasaye emambi yabono sonana n'obukongo obwaye elinonyaliko balichibo rambologo bogo kwaso obugima bwaye elindanyaleko nyoroko wenewa omonene tenena sensemo yaye nyuma y'amasabaya atebe ng'amaene kwa mokonyire ntakirima minje y'emikemebe y'ebireki kunyara gutagwarasi chinga chito eye gutubulio molembe n'amang'anande enyaleko buwasereta lya Yesu Kristo biyamona singa gutumia abantu bao asema mbiyabono ekyara twasabira se Yesu oyo rumotolia twensi bitotebe amen. Amangana ni aletwa asemole na Bishop Sammy Momamnyi kurose kanisa ya OPC Nyabonge museni wemono nogane tiko kwana monenje tumeshimiye 0726564332 omonene anyale ko baseseni mono sabera station yetu ya Ndizi no yo mintoke batiako bwata mangana ya iga omonene nyara ko mosesenia mbia mono Nyasae tiga baseseni. Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi.